E hia whakatupuranga te kōrero tuku iho e kawe ana i te mātauranga mō te taiao? I tū he wānanga ki te marae o Te Pīti i Ōmanaia i te Hokianga, ko te ingoa ko Te Mauri o te Wai. Ā, i reira ngā tāngata e ruku hohonu ana ki te mātauranga tūpuna hei rongoā mō te taiao, tae atu rā hoki ki tā rātou āta whiriwhiri whakaaro e pā ana ki te pūnaha tātari hamuti hou mō te tāone o Rāwene. Anei te pūrongo a Te Kūkupa. He atua te wai, he whakapapa ōna. Ka moe a Tangotango ki a Wainuiātea-o-te-rangi, ka puta ko Moananui, Moanaroa, Moanahākere, Moanapōtango, Moanatū ki te repo, Moanatū i te wao. Ko te whakaako i wēnei kōrero tuku iho te aronga o te mauri o te wai i te wānanga i tū ki Te Pīti. Um, one of the first kōrero that we learn in Te Whare Wānanga o Hokianga i noho a Io i te ahatanga o te ao, he wai katoa, he pōuri. Ko te hiahia kia mōhio te hunga nei i te patanga o ngā kōrero tuku iho ki ngā uri o Te Hokianga. Uh, sharing kōrero tuku iho and tupuna mātauranga um, e pā ana ki, ki a Omanaia awa, ā, ki te whenua o Omanaia, ā, ki Hokianga Harbour, ā, ko Moanatū i Te Repo tētahi. And so we see her that and, and the position that she holds in between Tāne and Tangaroa and that intermediary role, right, between that, that pakanga between those two brothers. Or if we move it into a Western world scientific space between those two environmental realms, you know, the land and the forests and the sea and erosion and Moana Tui Te Repo, the role of reporepo wetlands and what that looks like. It's been really critical for Te Mauri o Te Wai to harness our kōrero tuku iho in this process because it means that the knowledge that, that our tūpuna um, have always known has actually been a big part of um, how we've made decisions. Me hakatika ō mātou. Kua tae mai ngā māngai o te kaunihera, pēnei i a Tāmati Rākena, hei tāna, he tauira ngā akoranga tūpuna hei ārahi i te rohe. He nui ngā uara i roto i ngā pūrākau, i ngā kōrero tuku iho, te whakapapa, te ao Māori katoa i roto i te horopaki, kia kite ai mātou o te kaunihera i ngā paearu, i ngā huarahi, i te pae tata me te pae tawhiti noki mō ngā take hakatikatika i te taiao. Ko tā Te Mauri o te Wai, he mahi tahi me ngā hapū ki te hāpai i ngā kaupapa taiao i te rohe. Alicia Coulter, Te Kukupa.